Мшыбзиа, Кәаӷьына. Бзиара жәбааит. Ахәархь абжьы саҳауан, ууасҭозма? Мап, даду иашьа Хьырбеи иакәын ахәархь зкыз. Ишәзыҟаиҵоз? Абарҵаҿ ҳахьтәалоз аҟәардәқәа ԥҽит. Нас аҟәардә шәзыҟаиҵама? Ааи, ахьа аӷәы иалхны иҟаиҵеит. Ахьа иалхызар, кыр нырҵып. Хьырбегьы убас иҳәеит. Ҳаиасып анбанҵарахьы. Ҳаиасып! Сара сыхиоуп! Дахь асахьа изҭахуамызт, аха хьаас имаӡамызт. Адәахьы ашәшьырахь дцон, иаб икәахьча днықәтәалон. Ахьа амҵан иагәылхуа ԥарч, ахьа ақәшәон ахьаԥарч. Иархьархьаруан ахьа абӷьы, иагьацәшәомызт аԥшаӷьы. Иеиԥшуп анбан хьы ахьы, ишыцырцыруа убоит нахьхьы. Ҳоҳ, иахьагь жәеинраала хәыҷык ухәыцит. Ааи, анбан ҿыцқәа ирыбзоуроуп. Ибзиоуп, Кәаӷьына, еиҭа ихәыцны иаҳзеиҭаҳәала. Ҳбарҵаҿ аҟәардә ҿыц сақәтәан исхәыцлеит. Ахьатә ҟәардә уқәтәану? Ааи, ахьатә ҟәардә сықәтәан исхәыцлоит. Абзиараз. Абзиараз. Анбан хьы, ашәа ахьажь.